Amashimesha ariko arabaramutsa umutambukanyi w'icyubahiro cy'Uburundi akaba ashitse ngaha tumushimije kobeta toto turasubiriza ndukane mutaye neza bugweze muraho neza abagabo muraho neza abafasoni muraho neza gwaruka misone namwe bijeni tori tujanye netuasu tukabasigi bateminye man hari tuba gushimira Imana yashoboje Uburundi n'Abarundi twatwatutse mu mahoro n'umutekano kandi twese turi turi bazima niyo Mana twikomera amashyi nagomba twese hamwe muze twifatikanye n'abandi mu makungu yose bariko bahimbaza uno munsi mpuzamakungu wahariwe abagendana umugera wa sida kandi tukifatanya n'abandi bene gihugu bo mu zindi ntara zose zigize Uburundi bariko barahimbaza uyu munsi nabo nyene uguhimbariza rimwe uno munsi mpuzamakungu wahariwe abagendana umugera wa sida mu ntara zose ku ruhande rumwe ni uburyo bwo kwerekana ko sida iriho koko iri mu bantu mu ngo zabo mu kibano mu makomine yabo mu ntara zabo mu gihugu cyose reka ndetse no ku isi yose ariko dukoreye hamwe tugashyira ingufu hamwe nta nteka sida tuzoyirandurana n'imizi banyakubahwa mwese uyu mwaka duhimbaza uyu munsi mukuru kucibwa tubwakitsi duhangane n'intambamyi turandurane n'imizi umugera wa sida twibukanye ko urugamba turimo rwo kurwanya sida rukomeye urwo rugamba ni urwo guhagarika burundu ikiza n'ubunyanganda sida n'ingaruka mbi zaryo aha turavuga indwara z'ivyuririzi zica zibonekeza hari inyifato zitabereye kuko umushikiranganji mu byajejwemo amagara y'abantu yabivuze zibandanya zibonekereza mu migwi imwe mu gihugu cacu zituma uwo mugera ubandanya ukwiragira aho hari n'ingendo n'inyifato zitabereye zo kugendana n'abagabo benshi abagore benshi gushurashuza urwaruka kurenga ibigo kunywa ibiyayuramutwe biciye muri za nshinge bitera ndetse no kunywa ibiyayuramutwe bitandukanye bigatuma umuntu ataco yibanga mu bijanye n'ubushurashuzi gufata abakenyezi n'abigeme ku ngufu ibyo byose biratuma umugera wa sida uguma urandagata nagira rero mfatira aho nyene kugira ngo mpimirize ku nyifato zibereye twogira bene ibikorwa tworangurira hamwe kugira ngo ihangiro ry'umwaka w'ibihumbi 2030 tuzorishikeko aho tuzoba twayitujije burundu icambere ukwikingira umugera wa sida bica mu buryo butandukanye hari uguhindura ingendo mu kwirinda ico cyose gishobora kwanduza hari uburyo bwo kwikingira hakoreshejwe imiti ukwihangana n'ibindi aho ndashimikira kugwaruka nkuko umushikiranganji yavuze rugifise
amaraso ashushe, ndetse mbona ivyubu byarabaye indasi, n'abakuze basigaye bafise amaraso ashushe nk'urwaruka. Hariho n'abakuze amaraso y'abarurumba, bigatuma banduza urwaruka, ndetse nabo nyene hagati yabo bakanduzanya. Iyo ngeso rero ntiraba urwaruka gusa, kuko urwaruka rurakoreshwa nabi nabo rukingiye. Iyo ngeso rero turakwiye kuyihagurukira kugira tuzoshike kuri ya mbona kazoza igihugu cifashe, igihugu giteye imbere, nuko tuzoba dufise urwaruka, imiyabaga ifise amagara meza. Bwa kabiri, ukwipimisha umugera wa sida nibwo buryo bwonyene umuntu ashaka kumenya ko agendana umugera wa sida canke atawugenda. Nagira nsubire ku cy'umushikiranganji yavuze, kirazira gutuma agatoki umuntu. Urashaka kubona umuntu yigoreye malariya uburyo arwaye umugera wa sida, ugasanga bariko barinubana, si vyiza. Kandi kira noneho ugendana umugera wa sida ni umuntu nk'abandi, kirazira kumwinuba kandi kirazira kumutunga agatoki. Kandi ibyo gutungana agatoki bica bituma umuntu agira ukwihebura, bica bituma umuntu agira kwikumira. Ibyo rero nibyo twahagurukiye kugira ngo tubisezerere uno munsi. Ubwa gatatu, ugupimisha imbanyi mu mezi 3 ya mbere y'agasamo bifasha gukingira umwana ubwandu bwa sida mu gihe basanze umuvyeyi yaranduye uwo mugera. Bwa kane, gufata neza imiti ifufahaza uwo mugera bituma urugero rw'imigera rugabanuka cyane mu mibiri y'abari bagendana umugera wa sida. Igabanuka ry'imigera ya sida mu mubiri bifasha kugira ngo umuntu agire amagara meza no kwiteza imbere mu kibano. Narirya umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi yama yaduhamagariye gukura amaboko mu mpuzu kugira ngo dukorere ibikorwa by'iterambere bizotuma dushika kuri ya mbona kazoza. Boneyeho no gukeza amashirahamwe y'abagendana umugera wa sida bamaze kubitangura no kubyumva bakagira amakoperative kugira ngo biteze imbere. Hariho abantu bamwe bagendana umugera wa sida baca bifata nk'abagendana ubumuga butuma ataco bokora. Ivyo rero tubisezerere, twumve yuko ababishoboye bose kwiyungungana boja hamwe kugira ngo biyungungane biteze imbere. Nagafate kano kanya rero ngo shimire leta y'u Burundi na cyane cyane nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, ingene ataca adakora kugira ngo amagara meza y'abenegihugu amere neza. Boneyeho no gushimira n'umushikiranganji ajejwe amagara y'abantu, ingene yitanga atiziganya kugira ngo amagara y'abantu agende neza. Si muri ico gisata gusa kijanye no kurandurana burundu umugera wa sida, hari ibiza vy'ingwara bitera arahaguruka akabituza. Atashaka kuvuga nka kolera, mpox, ndazi ko nawe nyene arara adasinziriye kugira ngo ivyo vyaduka tubituze. Nagomba nshimire abo bose bama badushigikira mu iterambere. Reka uno munsi nshimikire kuri Onisida. Turabashimiye cyane ukuntu namwebwe mudahengeshanya kugira ngo igihugu cyacu kibeho kizira ubwandu bwa sida. Reka dushimire n'urongoye ishirahamwe mpuzamakungu oni ngaha umuhuzabikorwa. Dushimire Onifam, PNID, FINWAP, Banke Mondiale, mwese mwiyumve muradushigikira cyane kandi bishimishije. Nacyo gituma tubahamagariye kuguma muri iyo nzira nyene kugira ngo tugume muri rya terambere rirama, kugira ngo nakazoza
tuzoyishire mu ngiro twese tuvuye hamwe. Birahimbaye mwebwe mushigikira igihugu cyacu mu iterambere iyo mufise intare nziza n'ababarungitse bazogenda bavuga bati mu Burundi turaserukiwe neza, mu Burundi ni igihugu cifashe kandi giteye imbere, kandi na cyane cyane mufise nk'uruhara mufise n'ukuboko kwanyu. Turabashimira cyane ko mwagiye gukora ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, mutazanywe no gukora akazi gusa, muje gukora ibyo Imana yabahaye, muje gukora umwitwarariko, vocation. Rero benshi bakora nk'umwuga mugabo atari Imana yabahamagariye. Turabashimira cyane ngene mama mutwitwararika. Nashaka rero ngo mboneho n'akanya ngo sabe mwebwe namwe muri ngaha tugira ingufu kugira ngo turandurane uwo mugera, na cyane cyane baruka mwirinde bibasamaza, mwirinde kuhurumbira amaronko abavyeyi batabahaye, mwirinde ababashurashuza. Mwavyumvise? Kugira ngo ntibaze banduze umugera wa sida. Boneyeho no kuremesha abamaze kwipimisha bagasanga bararwaye umugera wa sida. Rero benshi baca babaho nk'ibyihebe, uwo bahuye wese banduza, aho rero umugero bizotuma udahera. Icyo nobahanura abamaze kumva ko bawurwaye bafate umuti, bazobaho kandi bazokwibaruka abana bakomeye. Mwabyumvise? Mugume muhanahana za ndero zihaziko, umwana akore afise icyo atinya, umwana akora azi kirazira.